Báiyain, onoráre zodi aññí ekkán kuwaiccén gorí dóile, duniyar biggúnottu aré taajubta ziníc honnán, mujeza honnán, ziyánoré aijkal sainthis ókkolé, risácas ókkolé biggúnottu aré paawarful mane. Yían zodi onoráttu kuwaiccén gorí dóile, óit fare onorá 100% maincóttu boóut hom parsentéce zuaf yían hom di faribá. Zeén néki añára Hózorot Muhámmod sollalláhu aláihi wasallamor zodi añára zindigir hísthuri forí dóile, yáni sírot, íin forí dóile biggúnottu aré zekkán taajufi hotá asé, ze súlor mazé Hózorot Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame nizor guccíre, Abu Sufiyan taráre, Abu Jahil taráre, Mokkar mazé zeén tará naformani goittó, but fuza goittó, ítararé ze súlor mazé hotá yián hoór, tuáñra Allar uzu ói zogói, Isálam din kobul gorí félo, sóiyi rasta dóri félo, eddin no eddin añárár e koum iíne, musúlman iíne, Rumi, Farsi, itarár uore hókumot goríbou. É sulár mazé Abu Sufiyan tará, Abu Jahil tará, tuñí sollalláhu aláihi wasallamor guccí accíl, ítara hotá yiánoré thuthúli essép nogoittó. Éen keén óit fare eén hoiyóre. Tóile tuñí Muhámmod sollalláhu aláihi wasallamoré bólke aró zulúm goittó, aró téce raitó nizor guccíye. Mogor ze súlor mazé zongé Mutár mazé Hózorot Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame nizor torfóttu 7000 lockor, 7000 sáhaba, Ruman empayaror torfóttu lakór uore armi ókkol loiyóre larái cúru goijjé. É sulár mazé boóut zonottu dilor mazé yián aáigiyói dé, noókiri Hózorot Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame ziyán hoóil, yían ói falla kén. Yárfore Hózorot Abu Bokkor, Hózorot Umoror zobanar mazé ze súlor mazé foóñiccái, ze súlor mazé Parciyan empayar, Ruman empayar, itarár loiyóre larái gorónor fore becbák zaga musúlmanor andáre aáigiyói. É sulár mazé Hózorot Abu Sufiyane hoódde ki, háire affús, añára bódda ekkán ham goillám. Ze súlor mazé añáráre Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame eén hoitó, noó, tuáñra uggúa Allar uzu ói zogói. Eddin no eddin musúlmane duniya yiánor mazé hókumot goríbou. É sulár mazé kintúk añárár dilor mazé hotá yián nuaccíl dé, biccác yián nógolé dé, añára keéne Ruman empayaror uore hókumot goríyum. Kác añára Muhámmod sollalláhu aláihi wasallamor hotá age maniyóre Isálam din kobul goittám bóli imanolar bútore biggúnor age óitam. Ehón ze hodin kodor fair, yáttu aró aró bicí kodor faitam, age Isálam din kobul goittám bóli. Tóile duniyar ricácas ókkolé, sainthis ókkolé, mochúr mochúr elómdar ókkolé ziyánoré bódda mujeza mane, bódda pridhikcen mane, yáni aguri gona. Yían óilde bóle yían, Hózorot Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame Ruman empayar adde Parciyan empayaror uottú hókumot goríbou dé yían. Yíanottú aró bódda mujeza, bódda aguri gona honó insáne gorí nofaré hoódde, honó insáne einlla aguri gona goni nofaré hoódde. Kiyá Allar nobi Muhámmod sollalláhu aláihi wasallame ho bosór fissár hotá kintúk ho bosór age hoiyé. Báiyain ókkol, saiyúm onoráttu e hotá yíanor mazé, komenor mazé ki rai zano de yían. Assalamu alaikum.